السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امتحان جديد ديال 2014 سيسيون نورمال. هنا عندنا l'inventaire des créances au 31/12/2013 permet de faire le constat suivant. Le client Brahim et fils, dans la provision au titre de l'exercice 2012, donc l'ancienne provision, a réglé au cours de l'exercice 2013 la totalité de la créance. Le client cuisine rapide, débiteur de 135 600 dirhams, TTC, connaît des difficultés financières. L'entreprise envisage une perte de 25% de la créance. Donc, le premier client, c'est un client douteux. C'est un client douteux, puisqu'on a l'ancienne provision, où il a réglé la totalité de la créance. Donc, رجعنا على un client عادي. Deuxième client cuisine rapide, ما عندوش l'ancienne provision, donc c'est un nouveau client ordinaire où il a devenu douteux. Donc بالنسبة للكليون إبراهيم je dois annuler l'ancienne provision, donc ما عندناش لاش يبقى داك الشكل القديم في 31/12. خاصني annuler l'ancienne provision. Donc je débite un compte ديال 3942, provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés, et je crédite un compte de reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant باش annuler l'ancienne provision اللي هي 26400. هذا بالنسبة للكليون donc la reprise de l'exercice. شحال نيميرو دو كونت نعاود 7196. هذا بالنسبة للكليون الأول. دونك جي انيلي هاد لا بروفيزيون لا ديرنيير. في دابا غادي نشوف لو دوزيام كليون اللي هو كويزين رابيد. كويزين رابيد اوردينير ولا دوتو. دونك اش خصنا نديرو ليه؟ اول حاجه الروكلاسمون، نحولو الكليون دوتو ليتيجيو. 3424 3424 client douteux ou litigieux, et je crédite un compte client de la montant TTC 153600. Le compte ديال 3421. دونك هنا شنو هو هذا؟ reclassement ديال reclassement du client cuisine rapide. هاد الكليون هذا خصنا عاوتاني بويسك عنده واحد لو دوت أننا غنفقدو 25%. دونك غنكونستاتي ليه une dotation. Je débite 6196 dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant, et je crédite compte des provisions pour dépréciation des clients et comptes rattachés. هنايا le numéro de compte c'est 3900
و42. هنا je vais mettre dotation de l'exercice اللي خدامين عليه 2014. هنا لا بروفيزيون ديال هاد شحال كتسالو 153,600. خصني نرد اور طاكس، دونك جو ديفيز 1,2 وكنضربها في البورسونتاج ديال لا بيرت اللي هو شحال 25%. اي جو في كالكيلي هاد لو مونطون 153,600 نقسمها على 1,2 لأن التي ريكيبيرابل ونضربها في 0.25% غيعطينا 32,000 درهم. $32,000 درهم. دونك هادي لا دوطاسيون ديال ليكزارسيس. دونك هادشي اللي خصو يدار بوغ هاد لي كليون كويزين رابيد. Merci pour votre attention. À la prochaine avec un nouveau examen.